members on board sang PCCI Visayas Chapter. Sir Frank Carbon. Sir Frank, good evening. Oh, Art, may gabi mo sa mo. Maayong gabi, sir. Sir, una daw hindi mayad ang party sa kuano, ang balita party sa inflation daw ay gid tsansa nga mag kunhod kag tikon ang common tao ya magambal ano man labot naman sa inflation na, but it reflects nga daw grabe naman ning epekto sa prices nga ituga niya sa mga balaklon sa merkado, Sir Frank. Ang inflation nga ginabasa mo na, ang nagdala sina pagkaon kag basic essentials. Yes, Oo, food items kag basic essentials. Meaning ang imuda habon, mga dilatas, gatas, kape, kalamay. Amo tanawon mo sa grocery mo na. Yes. So, ang igo sina ang mga magagmay nga tao nga ang ila sweldo gusto na gilang na sa daw almost 60-70% sina pagkaon lang kag ang nabilin ginapliti-pliti na ila na bayad-bayad sa kuryente. Amo nang sitwasyon subong. Okay. Oo. Pero ini, yes, sir. Nga inflation number one man siniga drive tungod man sang gira sa roso nga sige pa to bala nyo man siguro no ang mga starch or wheat or flour or grain upod ang fertilizer siya do ka mahal tiya mo na mga ingredients ta sa pagkaon kag sa aton agriculture kaya ang aton nga polisiya sang pagkaon ta is nasandig sa importation lang tanan gipabayan tani for many years ang food ang security agriculture kag fishery so mo ni subong inalokdo tani tanan. Okay. Oo. So, ang anong inyo paglantaw sini? Ang forecast niya sa mga negosyante di sa Bacolod and Negros Occidental. In effect, lalo ni ang epekto man sa inyo, sir? Kaya ang matabo sina, tungod kay ang 70-80% sa mumunggon, ari sa magagmay nga mga negosyolante, di ba? Kaya ang ila kalabanan sildo ni minimum wage. So, gastuhan ay ang spending ari lang sa food and essentials. So, in short, atong mga negosyo nga wala ka sa food kag other essentials, ang binta mo magatunga lang. Why? Why ka purchasing power? Amo na ang matabo. So, most likely, base, magabuhi naman to sila trabaho or rotation naman. Oh, kay sige-sige ni. Kag ang mismo ang Ruso to kag ang Saudi to muna silang dalagko nga producer sang kuan ginbuhinan pa nilang production nila. So sige man saka ang kuan to kabay pa hindi magdabot $100 kada barilis to. Kasi mo mga 84 kuno 85. But that's still too high. Oo. Yes, sir. So, panggida igo gida sa pangkalibutan nga sitwasyon, dugangan pagid kay ang aton pagkaon, ginapong import tanan, mahal tanan ang transportation, balo mo kung mahal ang krudo. Ang unas na migo, transportation. Ikadua, power generation, kuryente mo. Kag ang mga faktoriya, gamit man siyang krudo mo, kag kuryente. So, paglantaw namon, hugot-hugot gini pa ha, dabot gini sa Disyembre, gabay pa nga, pagkasugod sa 2024, gabay pa nga makikwane. Pero ining last quarter, may gini chance out, sige gini saka siya. Gani man. So, subo-subo siya no, nga sitwasyon kag realidad, but hopefully nga ang 2024 tani, mangin maayong pagsulod niya no, pero daw problema naman El Nino. But Sir Ario, nakita ko ba lang lately do ang crime against person do kadamo nagkaluluntad sa palibot sa probinsya, even Bacolod City may mga insidente nga daw bisan may kumilik gunman, may mga lawless element kaya nga daw ay ginadlukan mag-commit sang crime nga gamit ang pusil nila nga magalit sila isig kapariyo pati sinakay balay sumundo kadamo may naga-epekto ni is it alarming sa part ninyo subong?
Art, hindi lang crimes against person, against property. Property, Pagkawatay, correct. hold up, snatching. Uh-huh. Property. Aha. May interview ko na kay Alinyo kay ang ilang crime rate sa against property, no? Pasaka balay, no? Pangawat, pang-hold up, snatching, sige man saka. Upod ka balo na sila. Mm. Kaya basta gani magpigadong tao, ang sunod sina, ang krimen magataas, gid. Aha. Interview mo sila, kaya prepara mo na sila. Saka ang krimen, amo na ang epekto, Ah. no? Basta magmahal ang tanan, matamat dula ang mga trabaho tungod sa kamalahalon, nga wala kami mga binta to. Sinabi makadto ko rin pa restauranta. Correct. Kung gasildo ko lang, abi isang minimum ka pa restaurant ka pa, hindi na eh. Correct. So, kag, way labot, ang spending habits ng tao subong, kakinot giman siya, gasave man siya, kaya hindi siya kapakot ko na nung sitwasyon sa madason nga bulan. No? Biskan ikaw siguro, sa awa mo siguro, ginawa yan man hugot siguro ang budget sa balay, no? Correct. Tanan ka hugot mo kay preparar, katago man. So kung mag-preparar ka, ang spending habits mo magagamay, di ko na yung bintahan na negosyante, gagamay man, no? Gina-stress mo budget mo, no? Ang Yes, sir. 2,000, sing mo, tuanay, isa lang na kapag bakala. Tapos mong 3 na na. Gina-divide mo na. So, mo epekto sa kung di ka non-food, kag basic essential, goodbye ka gid. Yes, Wala sir. ka gid. Mhm. Kung gabligya ka sapatos, bayo, subong, wala gid, perfume, wala gid. Okay, hindi malaya priorities ang tao mo. Correct. So, damo nang nambal na mo nga non-essentials ka, non-food item, most likely gini buhing ka gid tawo. Aha. Kung gabaligya ka na sapatos, bayo lang toblas la. Arada sa mga malls kadto, ada sirado na ganing labanan ko da. Yes. Kung bayo alang imo, why na gabagba? Kayo na lang, no? Art. Correct. Ikaw galo agi ka na guro sa kayo na lang. Aho eh. Permi eh. Pero Sir Ario, area laining istorya diri ko sa Bacolod City ha kay Lunes ko naman pisa na gid ang tuwing kag clamping implementation di sa Bacolod distrito, especially Dalan Lacson. Amo na tong istoryahanay namon, duwa ka adlaw naggigad sa BTAC, Okay. Bacolod Traffic Advisory Council. Aha. Ang Lacson anay, why gid anay parting alang Lacson, Okay. di nagproblema ang alternative roads ta. Ang pasulod sa sa Bacolod, supposed to be tani, Banagob. Oo. Susyawa. Sige man to nila kot tong Banago to. Banagong San Juan to. San Juan, correct, oh. Binutok pag ito. Nga. Kung ara ka, lampuwas ka na sa Santo Niño stop, pagkatutublas ang balay na ni Shokonda, transporte ka trapiko na da kayo. Correct. Hindi ka kasulod. Aha. So, tani, amo ng alternative, but ano man yan natabo nga, way man nga coordinate ang kinutkutanay na sa aton nga bitaw. Oo. Yan supposed to be tani, wala nanay kutkut. Oo. Siningkon. Instead magkadtuto tani, alternative route, tiyari tanan sa Lacson. Dugangan pag ang Gatoslaw, sige Manila kutkut to kurong Gatoslaw to, ay magkatapusan to. Oo. Ay, so, stay mo na. Ang tani, ang Aguinaldo, amo man ang aton nga another route, pero gamay mga daldong dalan. Correct. Ang pasulod na tani, ang Gatoslaw po, sige man to nila kutkot Kutkot sa San Juan, kutkot sa Gatoslaw. Ang isa na gilang natonda is maklamping na gilang no, wala lang nga parking sa Lacson, basta para nga hindi maganhagan ang trapiko. Mugi lang ng aton solusyon, anay. Aha. So, since nga as part and member of that BTAC, so why man iniya makooperahan ni sa mga negosyanteng kaupon ninyo ang hindi pag-allow nga parking dras Lacson? Amo ginaganing gusto namon, alam Lacson, kay kung gutukon mo na, hindi na sila magsulod sa Lacson, why naging kami binta? Oh. Ang gibuhat na lang, ang aton nga mga halin first street, second street, third street, sa pila ng ka-street, otra, pwede dito na ka-parking sa duwa ka sides.
Yes. Ang isa, tag one way na lang. Aha. Ang first trip, abi, kuhan, no? Basta lusot-lusot ka. Ang isa, pakadto pa iste. Ang sa piyak naman nga dason nga dalan pa weste. Daw utra lang para, no? One way lang para makaparking tada sa side street instead sa Lacson. Yes, Yan sir. mo na lang na ang recommender na mo nga sigiho na kag pwede duwa ka side na lang parkingan. Aha. So anay gusto nila isa ka side, tingnan mo hindi duwa ka side. Eh kung one way lang makahagi ka basta one way lang. So Nice. mo nang alternative ta sa Aha. Lacson nga parkingan. Aha. So, kabay pa, no nga magintayo yun, kamay bastanting tao, di kay si Sir, kuani, si Sir Liba, kabalo ka naman nga maskara nga daan, ti, ari na nagumpisa na sa bakulod ng randadi man sa maskara mo. Okay, wala ma-plano, mayong pagkutkutanay ni isang kwan, Nga, DPWH, kagang alas 8:02, ti siling ni Sir Frank may problema ya mo ning coordination. Do nagligad pa man ning hambal nga dapat coordinate ni sila sa taga Bitaw. Why gid sila igli ga respeto sa Bitaw, no? Action firing line. Bisan ang taga Bitak na tingala, sila sa taga Bitak. Ang Bitak, amo ni silang advisory council, Bacolod Traffic Advisory Council. Timakon mo na nga kundi sila mag-cooperar, imbis tuod alternative to Sir Frank, ano pag alternative nga dalan mo na kay buho iya mo nang ginahimo nila to, di ba? amo na nga liskan ang datos law sa posto office, ni street lang namo, hindi na iya kwan, hindi na iya DPWH. Dapat, kani, ga-coordinate na sila sa aton police, di pa. Pero wala, sige, lakot-kot ko. So bantayan ta na yan, no, this coming Monday implementation and hopefully kabay pa That's tani. right. Siling gani namon to kay Liba, implementar na natin may layin man na. Gani man. Oo. Hining kag kuan man kamo, deputize man kamo, may kuan man na kamo, may resibo man kamo da, sa Aha. mag-clamping kag kuan. Yes, sir. Oo, kay ginaobra pa to kuno ang MUA Yeah. sang private sector to nga may clamping man. Oo. Gani. So hulaton namon this coming kuan next week Oo, mabalanta na. Tapo, ang amon dito recommendation, number 1 isa to, ining mga e-bike, hindi giniya na ipagpasadlon sa Bacolod. Hindi daw sabay-sabay sila. Among gadugang pagid. Yes. Oo, amo na anay. Iway ka na may mo. Nakot-kot na to nilang gatos daw. Nakot-kot na tong Sanua na. Kinanglan po na lang. Clamping na lang, parking na sa side street na lang, sang Lacson. Sige. On that note, Sir Frank, salamat ki sa time. Good night sa imo, kag God bless. God bless man. Salamat, Art. Action firing line.